Сынтәа иҵит 12 шықәса Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Уи игәалашәара аҳаҭыр азы Ешыратәи амемориалтә комплекс иаҭааит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Владислав Арӡынба иԥсҭазаара зегьы ижәлари иԥсадгьыли ирзикит. Ижәлар рзы илиршаз ахәашьара уадаҩуп. Уи ихьӡ иадҳәалоуп ҳара ҳиааира, ҳхақәиҭра. Есышықәса абри амш зны, март 4, ҳазыҳәан акрызҵазкуа мшуп. Ҳгәы иаанагоит, ааԥсара аџьабаа ду аԥсабара, Аԥсны азыҳәан иибаз убри алҵшәақәа иахьа иаҳбоит зегьы. Аамҭа бзиақәа ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳазегьы ҳажәхы еидкыланы, ҳашәҳәо еиқәшәо, абас иара иаҳзаанижьыз уацхырс ишьҭеиҵаз ҳарҭ инаҳкӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зхы шьаргәыҵа ҳакәыхшоу ибзоурала, ҭынчра агымхааит Аԥсынра. Арҭ ажәақәа равтор Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳтәыла аԥеиԥши уи алахьынҵеи еснагь дрыхӡыӡаауан. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи ианрыбжьагылаз аамҭазы Аԥсны раԥхьатәи ахада илиршеит ҳажәлар раԥхьагылара. Аҟәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳҭнықалақь аҟны, ахақәиҭра ашҭаҿы ҳара ҳаԥылоит аиааира мшы. Шықәс дуӡӡак инареиҳаны, шьаҿа-шьаҿала ҳақәын ҳара ари амҩа хьанҭаӡа. Владислав Арӡынба сара сзыҳәа даара ихьанҭоуп иӡбахә аҳәара, ихәҭоу сзымҳәаргьы ҟалоит, аха аибашьра аныҟала ҳаҷкәынцәа ирыԥхьагылаз, ҳаҳаи ҳәа зыбжьы зыргаз, иԥсҭазаара зегьы абри Аԥсынра иақәиҵеит, ихьӡ ҳхашҭран ҳаҟаӡам, есымша ҳгәаҵаҿ даанхоит. Владислав Арӡынба Аԥсны раԥхьатәи ахадас далхын 1994 шықәсазы. 1999 шықәсазы аҩынтәраан атәыла анапхгаҩы имаҵзура ааникылеит. Аҳәынҭқарра Аконституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчараз схы ишасырхәа. Жәлар рылахь соуаат, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны самыҟала. Владислав Арӡынба инапхгараан акыр зҵазкуаз аусқәа рымҩаԥгара алыршахеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра аполитикатә ҭышәныртәаларазы ашьаҿақәа ралхра иазку ааԥхьара анапаҵаҩра, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа рыргылара, атәылақәа жәпакы рҿы Аԥсны ахаҭарнакрақәа раартра, Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыци, агерби, абираҟи, агимни рыдкылара, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аартра уҳәа ирацәоуп еиқәҳаԥхьаӡаша. Владислав Арӡынба акыр дазхьаауан аԥсуа бызшәа аԥеиԥш, уи аиқәырхареи арҿиареи рызҵаара. Иара ижәлар дырзааигәан, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ихы неигон. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны ихы хҭниҵеит, игәабзиара хҭниҵеит, иԥсҭазаара хҭниҵеит. Наунагӡа ҳгәаҵаҿ дыҟоуп, ҳгәаҵаҿгьы дынхоит ҳаԥсы ахьынӡаҭоу. Игылоугьы аҿар дырхашҭып ҳәа сыҟам, дыргәаладыршәоит. Ҳаргьы убри есқьынгьы ихьӡ рзеиҭаҳҳәоит ахәыҷқәа, ргәаҿынӡа инаҳгоит иҟаиҵаз ифырхаҵара, иԥсадгьыл азыҳәан аус дуқәа инагӡаз зегьы убри ахәыҷқәа ирылаҳааӡоит, идҳардыруеит, ргәаҵаҿгьы инхоит. Хәажәкырамза 4 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥсҭазаара далҵит ҳәа ажәабжь аншәаҳа, ишԥашәыдышәкылеи? Ишԥаҳадаҳкыло, зегьы ҳарҵәыуеит. Зегьы ҳҵәыуара гәалсрыла иҳадаҳкылеит, ацәыӡ ду ҳауеит Аԥсны иқәынхо зегьы ажәлар. Аԥсны раԥхьатәи ахада иполитикатә усура ахиркәшеит 2004 шықәсазы. Шықәсқәак рышьҭахь, 2008 шықәсазы, иҟалеит Владислав гәазыҳәарас имаз, Аԥсны жәлар зегьы ззыԥшыз ахҭыс, Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны иаахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азханаҵеит. Владислав Арӡынба имч, илша, идырра аԥсуа ҳәынҭқарра амаҵ аура иазикит. Иара идыруан Анцәа ду имчала ишалыршахоз аԥсуа ҳәынҭқарра аиқәырхара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.